A dwi'n ni'n diolch I ti am dy drigaredd ac am dy gariad yn caniatáu I ni gael dod at ei gilydd y bore yma. I ni diolch I ti am y diwrnod yma. Arglwydd I ni diolch I ti am yr oedfa yma. Ac I ni yn canmol dy enw di am gwmni a chymdeithas dy bobl di. Ac I ni'n gweddio arglwydd y byddwn ni gyda'n gilydd. Nid yn unig yn dy geisio di a'n holl galon, ond yn dy gael di. Arglwydd I ni'n dod at yr orsedd ar bwys dy wahoddiad di ac ar bwys dy addewid di. Arglwydd yn diolch bod ti yn dduw sydd wedi datguddio dy hunan ac yn dduw sydd yn dymuno ar I bobl dy adnabod di. I adnabod y gariad, I adnabod y ras, I adnabod y drigaredd, I adnabod y faddeuant ac I adnabod y cwbl ohono ti, fel y gyrwyd ti, ym mherson yr arglwydd Iesu Grist. Arglwydd I ni'n gweddio yn ein addoliad ni nawr. Mae pobl I ni fydd yn dod at yr Iesu hwn. Arglwydd yr un ac ordeiniwyd, yr un ac adrefnwyd cyn bod y byd I fod yn waredwr I ni, I fod yn frawd I ni, I fod yn brynwr I ni. Yr un arglwydd cyn I ni dynnu anal, oedd wedi tynnu I anal ola ein mwyn. Yr un arglwydd cyn I ni I ddechrau moli, sydd wedi ei foli. A hynny dros tragwyddoldeb ac yn arbennig arglwydd wedi I esgyniad yn ôl I eistedd ar dy ddyheilawd fel ei reolwr dy bobl. Diolch mae'r Iesu yma yw yr un sydd yn dadle I fywyd a'i farwolaeth anfeidrol yn lle ni heddiw. Ac ar gawnt hynny arglwydd I ni ddim yn gofod dod I bledio yn achos yn hunain. I ni ddim yn gofod cymeradwyo yn hunain. I ni ddim yn gofod cyfiawnhau yn hunain. Arglwydd I ni diolch bod na un yn y nefoedd sydd yn dangos I glwyfau I hunain. Bod na un yn y nefoedd sydd yn gallu tystio I fywyd di bechod. Ac ar bwys cysgodi yn yr Iesu hwn. I ni diolch arglwydd Iesu bod ni'n cael yn derbyn. Ac bod y gweddiad hyn hynny yn cael ei clywed ac yn cael ei hadeb cyn hyd yn oed I ni'n gallu mynegu nhw yn y blant. Arglwydd gyda hyder felly, I ni'n dod gyda ti. Ac I ni'n gweddio arglwydd wrth I ni ddod, y byddi di yn sefyll yng nghanol yr oedfa yma, I glaw pob beth. Arglwydd y deheuad ni, y dymuniad ni bore yma, yw y byddi di. Arglwydd o bod yn y canol yn ein bendithio ni. I diolch I ti am dy air dy hunan. Wedi arglwydd mae yn y gair yma y bydd goleuni yn hyn a'i ni bore yma. Ni'n gweddio byddi di trwy'r ysbryd glân yn agor y gair I ni. A nid jyst bod ni'n deall. O byddwn ni'n cael testunau newydd I ryfeddu ac I dy ganmol di. Ac arglwydd achos newydd I dy dilyn. Achos newydd arglwydd I dystio bod ti yn arglwydd ac yn arglwydd ar bob rhan o'n bywyd. Diolch I ti arglwydd wrth fod gyda'n gilydd. Arglwydd bod gyda ti addewidion arbennig ar gyfer dy bobl mewn cymdeithas fel hyn. Gweddio wrth I ni weddio dros yn gilydd. I ni gyflwyno'n gilydd a'n hunain I ti. Y byddi di arglwydd da yn bendithio mewn ffordd sydd y tu hwnt i'r hyn ac o'n i'n gallu I ddymuno na I ddychmygu a gwneud.
wyt ti yn dod. Wyt ti yn gallu newid gwerth y byd. Rwy'n i ni diolch i ti bod yn dod y dalt. Dod yn anghynus. Sneb bod ni'n dod fan hyn. Sneb bod ni'n dod at y orsedd i. Heb sylweddol. Ti'n gallu diwallu pob angen. Ac yn fwy na digon i dyflant mewn gwybod ac mewn adfyd. Fe ni felly, a bendithia pawb, fel agwedd Hwbyn yn sôn, hyd i lle ni'n gweddio ni y bore yma. A bod ac gweithion yn y llingfa yma. Ni'n meddwl am bobl yr ardal yma. I codi gwaith yr efengyl arglwydd trwy yr egwysi gwahanol. I fyny o'r ymlaen ni. Ac yn gweddio arglwydd y bydd hyd yn oed nawr. Mewn blwyddyn yng nghanol y blynyddoedd yn achos gwaith yr efengyl. Blwyddyn i gweddio dros y rhai bydd wedi mynd i'r parc y bore yma ac bydd gymdeithas yma a jyst rhannu gyda dy bobl ni yn bendith ydyn nhw. Ac am bob peth arglwydd sydd yn mynd ymlaen i ni gweddio y bydd y cwbl gyda golwg ar yr arglwydd esyngst. Felly y gwaith i ti. Bydd yn blad ac yn gwybod byd i ti yn bore marglwydd yn wybodol. Mae yna bethau mewn mlaen arglwydd am gwyddion a ysgwyd pobl y gwynebwyr. Wybodol arglwydd i ni byw mewn byd cyfnewidiol iawn. Eto arglwydd i ni yn byw mewn byd lle wyt ti yn sobran. Felly ni'n cyflwyno yn byd a gwynwyr a sefyllfawydd gyda ofal ni. Ac arglwydd da, gofyn i ti i warchod dros dy bobl ni. I wneud y bobl di'n bynnag man o bore yma yn halen ac yn oleuni yn ei sefyllfawydd. Bydd gyda nhw a bydd i'n ddigon yn ei profiad. Y cwbl arglwydd i ni'n dod ac yn ceisio yn enw bendigedig esyngst. Yn yr un hwnnw ac yn te weddio. A ddysgodd i ni weddio gan weid gyda'n gilydd. Ein tad yn hwnnwyd yn y newydd. Sang teulu'r dyn. Diled dy deyrnas. Diled dy ewyllus. Neges yn y nedd. Felly ar y ddeiar hefyd. Rwy ni heddiw ein barra beidyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y byddew ninnau i dyledfer. Ac na garwai ni brofedigaeth, eithir gwared ni ac ysneiddo ti wedi'r nas, erth a'r gogoniant yn oesus. Dwi'n nôl y racfa fan hyn. Mae tad y babi wedi cyrraedd. Wel, cyn bod ni'n mynd at y gair, ni'n mynd i gannu to 572. Gwere mynd? 572. Tyrd ysbryd sanctaidd, rhod y wawr. Datgyddia ddyfnion bethau Dduw, eglura i ni yr enw mawr, a gwna'n heneidiau Meirw yn byw. I weld yn doled i fod Iesu yn arglwydd ac yn ddiw, a phan denigiad, rhoi ni ei nabodydd yn geidwad wyw. 572. I'r ysbryd sanctaidd o dy wawr, atgyddia ddyfnion
Ai mai hwn fi. A dyn I weld yn dolau di bod Iesu'n ar glwyddog yn ddiw. A thlanderau'n gadwai. Ein abod yn gaedwad gyw. O'i weled o'n olaig. Awn brofir ein o'i oes. A thos I math o wel. Ein gan hwn ar y gos. Tyr ysbryd sanctaidd, tyr dyna, a gweithiad ymwneud y ffydd, ac yn dyhafyd al y fan, ein tywyll off am olaid. What about ni? Ac o, fad I chi angofio chwal, fi di roi fan ar y wal fel neu ar y sgrin. Helpu chi. Chi gael gwybod beth fi'n siarad amdano mi da. Ynddo fe? Na I gona waith dydi. Y teilon gweithio yn y car bwredd o, yr wyl. Be ti'n siarad am taid? A mae siwr dy fi, bod bobl i'n bwrdd a cynulleid fawr wedi gweud yn ni ar hyd y blynyddoedd. Well, I'll tell you, beth fi'n siarad amdano bwrdd yma. Fel chi chi'n gweld, doi dad a doi unig fab. Oedd hi'n syl y tadau wrthos diwethaf chmo. A meddiwch I fi weid hyn, achos chi'n bod. Mae pawb yn y byd yn cwnan am rhywbeth yn dydyn. Wel, fi eisiau gweud, bod fi'n rhaid. O mwy o sylw, cael ei roi I syl y mamau na syl y tadau. Beth ti'n feddwl, Robin? Wel, ac o'n i'n gweithio ni'n an, bydde sefyll thair rhywbryd yn stod y dydd. Mae'n syl y tadau heddi, meddai fel e. Thank you for saying, meddai fi fel e. Bod wedi tadau, wedi bod, chymod, nid mewn cymhariaeth am cymdeithas. Ond wedi tadau bron y bod, wedi mynd mas o ffasiwn. Yn o thing. Yn yr adnodydd, mae'r hanes yma, eisiau chi feddwl am, bod hanes cyfarwydd, a eisiau chi feddwl amdano fe, yn herfe, yn yr hanes yma, mae yna ddoi dad. Ac ochr yn ochr ar ddoi dad, mae yna ddoi unig fab. Mae'n hanes cyfarwydd, a wi ddim yn gwybod chymryd ambell waith pan I chi'n darllen yr hanes. Fi'n edrych chi ddim yn meddwl oedd chi'n an, beth sy'n mynd mlaen man hyn te? Beth yw y busnes yma bod Dduw yn galw Abraham I offrymu, I aberthu I fab I hunan? Beth yw hwnna I gyd amdano? Yw hwnna y darlun o Dduw yn i'n gyfarwydd ag e? So pan ych chi'n darllen, mae'n o'n i'n gweud am bod ti yn neud yn ysgol Sul, fi'n mynd cofio yr athrawes ysgol Sul, Mrs Davies pan swllt o'n i. Fi'n cofio I'n dysgu'r hanes mae'n I ar gyfer ei warholiad, neu rhywbeth chyfo fel o'ch chi gael o'r Edysadwn yn y festri. Chi'n cofio rhywun? Chi ddim? Byddech chi dal ar ei hun.
Mae'n bach yn dwy, mynd fi. Neu stopo bod ar gynfad, jyst i wneud siŵr bod chi dal da fi. Fi'n cofio Mrs Davies yn dysgu'r hanes ni, ond ddim gwybod dy fi'n arw te, bod i wedi dysgu ni beth oedd ystyr yr hanes. Ac i ddeall ystyr yr hanes, fatha gyda pob beth yn yr ysgrythur, wi moyn just atgoffa yn unan, ac atgoffa yn gynnig, yn gynta, yn ywedig pan ydych chi'n darllen yr Hen Testament, yr allwedd i ddeall yr Hen Testament, fatha y Beibl i gyd, yr allwedd i'w Mesurist. Mae'r Beibl am Dduw, y Beibl am Iesu. Mae dan ni, dwi ddim am yr eglwys, mae'n siarad amdano ni, mae'n siarad am eglwys, mae'n siarad am y byd, ond nid yna yw testyn y Beibl. Testyn y Beibl yw Dduw. Testyn y Beibl yw yr arglwydd Iesu Grist. So chi'n cofio, yr athrawon yna'n dod at Iesu Grist, ac achos bod Iesu Grist wedi hawlio, bod e'n un a Dduw, mae'n mynd yn ffrai, ac byddai Iesu Grist wrth rhaid. I chi'n chwilio yr ysgrythurau, oherwydd tybior ydych bod i chi bywyd tragwyddol yndyn twy. Ond tystio leisi amdana fi y mae'r rhaid. Ac eto, ni fynwch i ddod ata i gael bywyd. O'n nhw'n neud job dda yn doedd. O'n nhw'n studio y Beibl. Achos o'n nhw'n meddwl, o studio'r Beibl, y byddwn ni'n cael bywyd. Mae'n sy'n gweud, actually, nid yn y Beibl mae bywyd. Yn yr un, mae'r Beibl i gyd yn siarad amdano fe, fi. Ac mae'n rhwyddach i chi, gwybod, i studio'r Beibl ac i ddod at ei. So pan ni'n mynd at y gair, pan ni'n mynd at y Beibl, ni'n mynd i edrych am Iesu. Ni'n mynd i fod yn glyfrach neu mynd achos bod i'n meddwl dyma mwy o atebion byddwn ni'n gallu ateb. Bod ti, nes i'n mynd mlaen yn dyma gosa fyddwch chi'n nefnydd. Beibl i gyd am bod ti Iesu Grist. Mynd at y Beibl, achos dyn ni eisiau mynd at o fe. Ac wedi dod, mae Paul pan mae'n sgwennu at yr Rhufeiniaid yn gweud wrthon ni, a ni'n gwybod beth yw'n allwedd y Beibl, beth sy'n datgloi ystyr y Beibl i ni. Nod ni wedi wrth allan, yw yr hyn ag mae Paul yn nodi mewn hyn. Ysgrifennwyd yr ysgrythurau gynt. Mwyn ein dysgu ni, mwyn i ni drwy ddyfal barhad, a thrwy ei hanogaeth hwy, ddal ein gafael fel ein gwaith. Hynny yw, nawr wedi cwrdd â Iesu, i mynd at y gair. I moyn cael ein hadeiladu, ni moyn bod yn ddisgyblion, ond trwy'r cwbl i ni moyn dyfal barhau. A trwy adnogaeth y Beibl, ni'n mynd i ddal gafel yn ein gobaith. Achos ni gyd yn gwybod, y mwyaf o rhywbeth ydych chi'n gwrando arno, y mwyaf mae'n gadael i ôl. Ambell waith yn ddi ar wybod. Gwydethwch chi nawr. Stori fach arall i gadw chi ar dy hun nawr. Ali, listen, Mari, wan, dyd Mari. Listen. O'n i'n watcher rhyw ffilm ar y television. A ddim bach yn hwyr, come on. Wel, dim ffilm, program, Silent Witness. Chi wedi gweld y program yma? Am bod ti rhyw pathologist, yw e. Mae'n bach yn gori. Mae Sarah recno bod yna tua 64 o bobl yn marw yn bob program. So dwi ddim watcher go. Anyway, o'n i wedi watcher. A dyna ni. A joio, a mynd i gweld. Ac o'n i'n meddwl, ryw freuddwyd ordyn ni wedi cael ei gweld. Ni'n cael beth yma? Freuddwydion, ach i'n meddwl, beth o hwnna i gyd am ti? Ffwrdd yn yr ysymwybod, mae beth ych chi'n watchet, beth ych chi'n darllen, gatyn y blan. Cael rhyw len, dydi. A mwyaf chi'n darllen, mwyaf chi'n gwrando ar ryw bobl ag ati. Ia, mwy o ddylynwad mae'n cael as bol y mae'n gweud. A'r Beibl yw y lle mae'n gobeith ni yn cael ei gynnar. Drwy'r amser yn edrych at y gair, achos dyn ni drwy'r amser
Isio ffindio yr arglwyddi sy'n gyst. Right, y cwestiwn yw, yn yr adnod yma, sut mae ffindio Iesu Grist. Nawr, yw'n i mlaen un sheet o'ch to, falle. O, byddai'n mynd i fynd mlaen, bod i'n siŵr o bod eis. Dyfal barhau. Page 2. A fe. Number 1. 4 peth sef i weithio chi gyda llaw. Os ydych chi'n disgwyl 3, pidwch am mynd ar ôl y trydydd achos mae un peth arall i fi weithio chi. So, 4 peth. Number 1. Beth oedd y prawf yn yr adnodau yn yr hanes cyfarwydd? Wel, fi moyn jyst gweud am yr adnod yma yn Genesis 1. Nid prawf ar ffydd Abraham. Oedd Abraham eisoes yng ngolwg Dduw, chi'n gweld yn yr adnod, oedd Abraham eisoes wedi credu. Iawn, so Dduw ddim yn gweithio fe, dwi eisiau ti roi di aberthu dy fab achos dwi eisiau ffindio allan os wyt ti'n credu. O Dduw yn gwybod bod Abraham yn credu. A mae wedi deud yn ei hynna. Ac mae'r adnod yma, gweud y gwir, yn un o'r adnodau sy'n cael ei dyfynnu mwyaf yn y Testament Newydd. Bod Abraham wedi credu, credodd Abraham, yn yr arglwydd, pan mae e'n dod mas o Haran, pan mae e'n dod draw i wlad mae Dduw wedi dangos iddo fe, mae Abraham yn credu Dduw. Mae e'n comitio i hynna, i'r arglwydd. Ac ar gownt hynny, nid ar gownt be mae Abraham yn ei gymryd, ar gownt, waith Dduw, yn ei galw ne, mae Dduw yn cowto i ffyr yn gyfiawnder iddo. So nid yn unig mae Abraham wedi credu, ond mae Abraham mewn perthynas iawn efo Dduw. Ac fel i ni'n gwybod, dydy perthynas iawn efo Dduw ddim yn dibynnu ar sut ni'n cadw'r perthynas, sut mae Dduw yn cadw'r perthynas. Mae fe sy'n neud yn cyhoeddi ni, yn sicrhau bod ei blant yn gyfiawn yn ei olwg, yn cael ei derbyn yn ei olwg. So beth oedd hwn ddim yn negyddol, nid prawf ffydd o fe, ond prawf ar ei fuddod ffydd. Os fel hynny, bydd ni'n gwybod bod ffydd, i fod cael ei weld yn gweithredoedd ffydd. O'n i wedi bod yn Llangollen ddwrnod, yn siarad ar ryw growd o bobl. Ac o'n i'n siarad ar ryw foi o'r enw Robert Jones Roslan. Oedd ddim yn byw ro'n ffrin, oedd yn byw Roslan. Rwy'n yn dod o Pen Llun fyrra. Have you gone again? A chi'n o'r edrych i dal da fi'n mynd. O'n i'n siarad am Robert Jones Roslan. A mae Robert Jones Roslan yn siarad am ryw aelod mewn sigat mewn lle o'r enw Dinas yn Pen Llun. A mae Robert Jones yn disgrifio'r person yma fatha person oedd a mynydd o ffydd. Mynydd o ffydd. Ond ddim carneg lleia o ei fuddod. Oedd e'n credu'r pethau iawn i gyd, ac oedd e'n trystio i'r pethau iawn i gyd, ond o'r anigerddediad ddim byd i weld. Ddim byd i weld yn ffordd yn trin ei wraig, trin ei blant, yn ei waith. Oedd ei ffydd fynydd o beth. Ond ddim wedi wreiddio mewn i fuddod ymarferol. A beth sy'n mynd mlaen yn hyn, yn amlwg, achos bod e ddim yn brawf ffydd, achos mae'r Beibl yn barod wedi gweithio ni bod ffydd gydag Abraham, oedd ddim eisiau Dduw i desto beth oedd e'n gwybod oedd y bod. Be mae Dduw yn ei rhoi prawf ar ei fuddod. Wel, oedd dy ffydd i yn gweithio hynna'n allan mewn i fuddod pan dda i'n galw, pan dda i'n gofyn, ti'n barod i ddilyn. A dyna dyn ni'n cael. Wedi'r pethau hyn, roedd o Dduw brawf ar Abraham, cymer dy fab, dy unig fab. Ac yn ein bywyd ni o ddilyn. Mae yr esensial, dyn ni'n credu. Y canlyniad, bod ni'n cerdded. So mae penod 22 ynglyn â oeddi Abraham yn cerdded. Ydy'n cerdded?
O reit, yr ail beth fi moyn gweud, slwch pa mor fast i ni'n mynd trwy beth yma. Ni'n barod i gael. Mae'r cloc bach yn slow, ni'n bach yn fast i fe. Siwr iawn. Bydd e'n iawn prawd mae'r rhywbryd. Beth oedd y gofyn? Ac ym lle mae Abraham i gyflawni y gofyn yma. Cymer dy fab, dy unig fab Isaac sy'n amwyl gynnyt, a dos i'n wlad Moria, ac offrymau yno yn oed ffrwm ar y mynydd a ddangosaf i ti. So, yr prawf, y gofyn, fe gen ti fab, un fab. Ac o'n wedi, chi'n cofio, oedd Abraham a Sarah wedi bod yn disgwyl yn rifoedd am y babi ma'n dweud bod. O'n y bod capif. O'n nhw'n hen. Ac oedd y Sarah, braidd, wedi cwmto. Hyd yn oed pan ddath yr angylion i ddeud, mewn blwyddyn, fydd gyda ti beth. Beth oedd y fenyw? Oedd yn siarad 92 o bethau. Nawr fi'n gwybod bod merched cael dyrnodau yma, ond o'n siŵr about 92. Dwi'n gwir, sy'n rhaid i gweithio bod yn mynd i gael... 92. Os yna'n gweud beth nhw'n chymod, mae'r siwt yn y byd na. Ni manage i fagu 4 o blant, achos chymod gyda pan bach yma. Mae'n exhausted. Ond wrth gwrs, o'n i ddim yn 16 ag oedd pan oedd y pan bach dyn ni. Ac 25 rhywbeth. Bach mwy energy ddech chi brynu. 26. O'n wedi disgwyl hydoedd am y plentyn. A mae Dduw yn gweithio Abraham, eisiau ti i offrymu, eisiau ti i aberthu yr unig blentyn sydd ati. Eisiau ti i gyflwyno fe a'i roi a'i aberthu efo fe. Fi'n ofyn, ydw i wedi byw. Byddwch chi'n meddwl falle bod ni'n afresymol? I don't know. Sylwch hefyd, mi moyn wneud nodyn o ble. Os rwy'n gwybod ble mam o Ria, mae'n so interest. Fi'n gwybod ble mam o Ria? Ech, fi'n cael ei bod chi. Have a little think. Go on, have a think. I'm just sorry, the gymanfa i hun ag y llywydd. Yeah, have a think. Wel, o Ria yw, chybod nawr, chybod y Temple Mount Jerusalem. Dyna ardal Moria. Dyna lle mae Jerusalem. Dyna ardal Moria. A wy'n gweud hynny, achos bod fi eisiau ti wybod rhywun ffeithiau bach di-nod, wy'n moyn i chi ddeall, yn y gofyn, bod chi'n eistedd yna meddwl bod hyn bach yn afresymol, yn y gofyn, mae Dduw yn gofyn i Abraham i wneud rhywbeth y byddai fe hyn yn wneud. Achos i'r union le yma, ar yr union amser ac oedd Dduw wedi osod, y byddai unig fab yn dod. Ac lle yn achos Abraham, mae'n dod yn agos yn yw. A gweud y gwir yn y... Mae'n siŵr bod chi gyd yn dalach gwynt, chymod, sa'ch chi wedi clywed stori mewn trwy gyda. A mae Abraham yn cymryd y gillell. A chi'n meddwl, wel, o. Byddwch, chymod yn y programs television, byddwn nhw wedi stopo. A byddwch chi'n gwaros tan wthnos nesaf i wybod beth i'n gwybod nesaf. A reit i ymyl y dibyn. A mae Dduw yn rhoi di fab, mynd i ymyl Iesu yn mynd yna. Mae o yn marw. Mae o yn rhoi i fab. So, mae'r gofyn i bob golwg i ni yn afresymol. Ond ych chi'n dechrau meddwl am y lle, y Dduw yn gofyn i Abraham bron a bod i wneud beth oedd e mynd i wneud yn gyfan. Mae e'n mynd i roi i unig anedifa. Mae e'n mynd i ganu y tai iddo. Ac chi'n bod pan oedd e'n galw, i'n gwybod, sy'n ni'n canu y myned da ac i'n ni'n darllen y Beibl, cyn llunio'r byd, i'n gwybod, cyn lledu'r nefoedd.
cyn Abraham, oedd Duw wedi trefnu ffordd, doedd. Oedd wedi trefnu ffordd i gadw i bobl. So pan mae'n anfon Abraham i gyfeiriad Moria, oedd e'n gweld, oedd e'n gwybod, fel y Duw sydd i'w chlawad sy'n. Oedd e'n gwybod oedd ei fab ei hunan yn cario nid swp o god, ond yn cario un pren ar ei ysgwyd ei hunan mwyn. So, prawf ar ei fuddod Abraham, ystioleth ydlondeb Duw. Beth bynnag ddari Abraham wyddo i wneud, neu beth oedd e'n bwriadu i wneud, mae e ddim ond yn rhyw gysgod o'r Duw sydd wedi gwneud hynny yn ffyddlon erin. Oedd e'n afresymol efo ni? Oedd e'n afresymol efo Abraham? Oedd e'n gofyn i ni wneud rhywbethau? Dwi'n gofyn i Abraham i wneud chwarter be mae hi'n mynd i wneud. A mae'r arglwydd yn mynd yn ydi, mae'n adnodau yn Eseia. Mae proffwyd yn cael golwg ar i fuddod yr arglwydd Iesu i fynd i'r lle yma. Jyst bydd lan i'n sgrin. Agorodd yr arglwydd i'w fy nghyst ac ni wrthwynebais a chynio nôl. Rhoddais fy nghefn i'r cyrwyr am cernau i rhai adynau farf, ni chuddiais fy wyneb rhag gwaradwydd na ffoer. Mae'r arglwydd yw yn fy nghynnal, am hynny ni chafwys ar rhain, felly gosodaf fy wyneb fel pallister, ac wn nam cywyl iddi. Gyda cyflawni'r addewid, pan oedd y dyddiau cyn i gymryd i fyny i'r ben, troi sef ei wyneb i fynd i Jerusalem. Mae'r darlun yn Eseia, set his face like flint, osoda fy wyneb fel pallister. Ac yn nid, mae Luc yn gweld yr arglwydd Iesu pan mae'n amser fynd i Jerusalem. Pan mae'n amser iddo fe fynd i Moria, troes ei wyneb i fynd. Ac ddim troi nôl erin wyneb. Yn drydydd, siwt, beth oedd yn nerthu Abraham ynglyn â'r gwaith yma? Ac beth sydd yn gyrru y nefoedd ynglyn â'r gwaith yma o roed yr arglwydd Iesu Grist? Beth oedd yn nerthu? Ac wi moyn awgrymu bod chi'n darganfod hynny yn yr adnod yma. Reit yn nghanol y stori, chi'n cael y darlun, mae Abraham yn mynd, mae Isaac yn mynd, a mae doi lanc yn mynd, cyrraedd yn gweld Moria, a mae Abraham yn gweud fel hyn wrth y bechgyn. Arhoswch chi yma gyda'r asyn, a fynnau ar bachgen draw ac addoli, ac yna dychwelwn atoch. Ydych chi'n meddwl bod beth yn od yn yr adnod amser? What do you think is strange yn yr adnod yna? Rwy'n i'n darllen yn gyntaf, ni'n meddwl yna. Oeddi Abraham yn gweud porky pies yn mynd. Oeddi yn gweud clwyddau. Tlwch, mae'n gweud wrth y bechgyn. Sefwch chi fan hyn nawr, a Isaac draw, addoli, ac yna, dychwelwn atoch. Nid dychwelaf, dychwelwn. Beth sy'n sy'n nad? Nawr, ti'n gweld yn yr adnod, a'i ddarllen yr adnodau ar yn Hebraeaid 11 to, trwy ffydd pan oson dwi'n prawf arno, Ffrwmodd Abraham Isaac, oedd yr hwn oedd wedi croesawu'r addewidion yn barod i offrymu ei unig fab. O ble gyd barnod, y gallai Duw ei godi hyd yn oed oddi wrth y meirw. Ac oddi wrth y meirw yn gyr a siarad yn ffigurol y cafodd e. Be mae awdur y bred yn gweud? Pan oedd Abraham yn mynd,
pan oedd y galwad wedi dod, y nerth i fynd oedd yn gyda addewidion Dduw. Oedd Dduw wedi rhoi addewid am Isac yn oes. Ac oedd e wedi rhoi addewid trwy Isac y bydde y byd i gyd yn cael ei bendicio. Ac yn wir trwy Isac y bydde had Abraham yn dod i'r byd. Chi'n gofio, falle bod chi ddim, reit ar ddechrau Efengyl Mathew, a mae Mathew yn olrhain achau Iesu Grist. Chi'n gofio, mae'n mynd trwy'r achau i gyd. A mae'n cyrraedd nôl a mae'n gweud, dyma fo, had Abraham. Fel yna mae awdur Efengyl Mathew yn disgrifio pwy yw Iesu. Ac oedd Abraham wedi cael gwybod. Ac oedd Abraham yn gwybod am yr addewid. Ac oedd e'n gwybod rhywbeth arall. Oedd e'n gwybod bod Dduw ddim yn mynd nôl ar ei addewid. Awr, mae'r awdur Ebriad yn gweud, rhyw ffordd neu gilydd, ddim deall, rhyw ffordd neu gilydd, pan oedd Abraham yn mynd yn ifydd, mae rhaid bod e'n cwmto, medde'r awdur at yr Hebriad, mae rhaid bod e'n cwmto hyd yn oed tase'r crwt yn marw. A bydde Dduw yn dod ag enw. Tase fe yn gofod cymryd y cam ola na. Arnodd y gallai Dduw ei godi hyd yn oed oddi wrth y meirw. Ac oddi wrth y meirw yn wir a siarad yn ffigurol a cafodd ef yn ôl. Oedd e ar y coed yn doedd. Ac mae e'n cael ei arbed. Oedd Abraham yn cwmto, mae arbed bydde fe'n cael. A hyd yn oed tas e fe ddim. Fyse Dduw yn ei godi. Yn yr sefyllfa bizar yma, mae Hebriad yn rhoi rhyw gip i ni ar beth oedd yn cynnal Abraham yn y prawf. A'r hyn oedd yn cynnal Abraham oedd addewid Dduw. Oedd e wedi credu'r addewid Dduw. Ac ydych chi gweindo blaen i hanes croeshoeliad yn arglwydd Iesu Grist. Oedd Iesu Grist wedi gweud wrth i ddisgyblion, hyd yn oed pan byddai i'n marw, byddai yn codi eto. Nawr, pan fuodd e marw, cofio nhw, they forgot that bit. Ac o'n nhw braidd wedi chwalu. A nes bod nhw ar y bore yn rhedeg at y bedd, ac yn gweld bod y bedd yn fawr. Ac yna mae'r arglwydd yn dod i'w canol nhw, a maen nhw'n cofio beth oedd e wedi gweud. Oedd na ddewid wedi wneud, y bydde y mab yn marw, oedd na ddewid wedi wneud y bydde Dduw yn codi Iesu. A Hebriad yn gweud, am Abraham, am ei fab, i unig fab oedd e'n credu a ddewid Dduw. Ac yn yr un modd, pan ych chi'n gweud o mlaen, i hanes Iesu. Credu hyd yn oed bod e wedi marw. Nid yna oedd y gair ola. Nid deu cenwydd oedd Abraham. Byddwn ni yn dod nhw. Nwch bod e'n gweud ni. Have you thought about that before, Robin Grun? Ydych nawr dod ni. Dychwelwyd. Fodd gyda'r gair bach. Dychwelwyd. I ni yn teimlo bod yr arglwydd yn mynd â ni'n defnydd. Hil ofnadw. Ac ni'n meddwl, wel, os a ffordd trwy'r sefyllfa yma. Gyda Dduw i addewidion. Abraham yn cael nerth. Nid ynddo fe hunan, ond yn addewidion Dduw. Ac credu addewidion chi. Nid chymod qualifio i just credu, trystio. Bod y Dduw sydd yn galw arno ni i fyw iddo fe. Ac i fydd yn afol i'n cael. A'r peth olaf. It's time to finish. Neu wedyn yn gloi. I ddal mawr i chi. Y rhyfeddwyd. A'r bod wyth.
Mae'r crwt yn gweud, dyma coed, dyma goed, dyma dar, dyma oed. Le mae'r oed? A mae dad yn troi at y fe'n gweud, i Dduw yn edrych ato fe ei hunan am yr oed. Mae'n ffasiwn a ddewyd fendigedig yn Genesis 20. Mae Isaac yn cael gwybod. Dduw yn edrych ato fe ei hunan. Le mae'r un sy'n mynd i gael ei aberthu? Abraham yn gweud, yn Dduw, bydd Dduw yn edrych ato fe ei hun, at hwy i fe, at ei fab i hun. Dyma sy'n. Ac mae Paul pan mae'n sgwennu at y hwnnw. Beth a ddywedwn, os yw Dduw drosodd, pwy sydd yn ein herbyn, ni arbedodd Dduw. Ond ei draddodi i farwolaeth, trosodd Dduw yn edrych iddo fe hunan am oen y poeth. Ac os rhoddodd ei fab, sut y gall beidio ar oen o peth sy'n gyda. Dim yn gyrddibyn, dim trwy angen. Mwyn. Ac os yw yn dyma pan ni'n cwestiynu a ddiwydio. Pan ni'n cwestiynu cadiad ac fel Dduw yn y teira. Dyma mae amgylchiadau'n gallu gwneud. A'r meddwl yn gallu gwneud beth bynnag yw e. Dim beth sy'n mysgu gofio. Os rhoddodd ei fab, sut y gall beidio ar hoi o peth sy'n gyda. Beth ych chi'n meddwl na Dduw? Yn dewis i roed i fab. Yn ein amgylchedd, gwybod beth sy'n dda di'n ydy? Mae gen nhw'n i ryw syniad. Ac chi ddim yn gwybod falle bod y stori beth sy'n dda yn serious. Ac byddwn ni bron yn ofni byw. A mae beth e'n mynd sôn. Ond diogel, a na ddim diogel yn sicr yn ystod nawr. Yn tad ni sicr. Rhaid i'w bod yn fab. Siwt mae e'n mynd i beidio ar hoi o beth. Be mae'r oen yn y Dduw. Ac os bod ni'n rhoi ni fab, mynd ni'n gallu ymddiried byw. A mae'r emyn ola, fel mae'n digwydd, mae'n i'w, bydwch ar radio. A gwaith rhaid. Exo bod fi'n rhoi braw i chi na bod fi'n mynd o'r emyn. 516. O'r emyn 516. Iesu ei hunan yw fy mywyd. Iesu yn marw ar y groes. Y trysorau mwyaf byddaf yw ei chwerw angau loes. Gwacter anherfynol ydyw meddu deiar da na di. Colled ennill popeth arall. Ond ni enillir di fy hun. 516 rhywun yn mynd o'r.
Bas yr arglwydd Iesu Grist a chariad Dduw a chymdeithas ei ysbryd glân. A byddo gyda ni.